supositoriamente, que este es el pasillo. Eso. Y ya. Eso. Muy bien. ¿Me van a ayudar? ¿Me van a ayudar? Tiene agua en la... No. En ese momento, mientras tú estás buscando a Jazz, el agua va subiendo. El agua va subiendo, entonces tú llegas y... ¿Qué hacen? Supositoriamente. No está. Está, pero no está. Una suposición supositoriamente pensando. Yeah, man. Muy bien. Y me ayudan todos con luces, cámara y acción. Vale. Y va. Acción. Jack Road. ¿Dónde estás, Jack? Aquí, Road. Muy bien. Devolvamos la escena. Vamos a devolver la escena.